Salkisa swkang Kalyanpur thana bai khopjak Kalikrishna kamio ex army Hiralal Debbarma bwtharjakmani mang kwthwi manmano kitingwi urpatiwi thangmani mang kwthwi manmani yagulo nosano ari cherinaimani yagulo police cherthanio Hiralal Debbarmano bwtharmani mamlao Mongol Goala mungwi borok khoroksano romkha. Yagulo police dorbar phangni thanio tisamani yagulo Mongol Goalano rimando tisakha tei ulo cherwi naikha. Aboni yagulo cherimani salkisani yagulono banjaknai romjaknai Mongol Goalano twiwi Kalikrishna kamio thangkha police tei aro thangwi bo bo manwi bai bwtharkha aborok rutugwi karikha. Rutug karithanio je wa bai buwi togwi bwtharkha abo twini tisawi karikha. O patimungno kitingwi Kalyanpur thanani barja tongnai Inspector Taposh Malakar sakha, Mongol Goala juda juda lakai bai kubuljak. O lakai bai kubuljakni bagwino bwtharmungni yago yapri barukha. Teibo sawi mankha, Mongol Goala amchaini kwbangma borokni thanibo lakai najak, lakai bai phinjak, lakai bai yogwi maya wngwi tongkha. Thwijak eba bwtharjaknai Hiralal Debbarmani thanibo haino Mongol Goala 2 lakh rang najak rwthai tongjak. Aboni bagwino bwtharkha hwnwi sawi mankha. Lakaino karwi tei kubuni buda huijak tongwi man, kubuni buda pher tongwi man, o bwthar thanio police tabuk chiri naimungo ongkhorjak. Khursathai kwlaio kwcham ex army Hiralal Debbarmani mang kwthwi manmani yagulo amchaio belai kheno kiri koro nanglai thanglai khe juda juda sumo achai tongkha. Police o patimungo kwrak yapri sema bai Mongol Goalano romwi chiri naimungo ongkhorjak. Amchaio o patimungno kitingwi tabo thom thom wngjak. গত যে 10 তারিখ একটা কল্যাণপুর পিএসে murder case হয়েছিল, ওই কেসের তদন্তের মাধ্যমে আমরা যে মঙ্গল গোয়ালা নামে একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং আমরা আদালত থেকে ওকে 3 দিনের রিমান্ড নিয়ে আসি। রিমান্ডে আনার পরে আমরা ওই যে মঙ্গল যে একটা বাঁশ দিয়ে হীরালাল দেববর্মার উপরে আঘাত করেছিল, ওই বাঁশটা আজকে আমরা executive magistrate, mobile forensic, independent witness তাদেরকে সঙ্গে নিয়ে ওই কালীকৃষ্ণনগর পাড়ার একটা জলাশয় থেকে আমরা উদ্ধার করি। আচ্ছা। উনি একাই ছিলেন। আচ্ছা। অ্যাকচুয়ালি মঙ্গল গোয়ালা অনেক দিন যাবত ধরে প্রায় অনেক টাকা ঋণ হয়ে গেছেন, প্রায় 20 লক্ষ টাকা উনি মার্কেটে দেনা আছেন ব্যাংক এবং বিভিন্ন ব্যবসায়ীদের কাছ থেকে, এবং যে হীরালাল দেববর্মার কাছেও অনেক টাকা দেনা ছিল। তো আমাদের জানা মতো প্রায় 2 লাখ টাকা দেনা ছিল। এবং হীরালাল দেববর্মাকে টাকা ফেরত দেওয়ার কথা ছিল। তো ওই এতে নিয়ে যে টাকা যে ঋণ নিয়েছে, ওটা নিয়ে ওর প্রেশার ছিল। ওই দিনেই সে মঙ্গল হীরালাল দেববর্মাকে ব্রিজের উপরে বাঁশ দিয়ে পিটিয়ে হত্যা করে। মঙ্গল গোয়ালা পেশা এবং বিভিন্ন পাড়ায় গিয়ে রাবার স্ক্র্যাপ, রাবারের শিট কিনত। ওর বাড়ি কালীকৃষ্ণ পাড়াতে।